Sister. Takama. Ndakubiza wangaphendula nje. Sisi bengifuna ukutshela ukuthi nginjani manje nje. Ngimohle ne? Sisi, enhleka nginasigada athi ngitshela indaba ongayibuzanga. Yabona lo mfazi lo bathi nguMadia loya. Ngicabanga ukuthi sikayifrustana indaba yami nomntana ukuthi siyathandana phela. Ngikhuluma nawe nje bangimemile ukuthi ngiyize isodla isidlo sasemini. Ilunch sisi. Nje ngisendleleni yakho. Ungayikhola indaba enjani? Tema. Jinsangka boy. Like unani. Sisi bamba kancane. Kira hor like uyini sesorayito wangibuzisa ngongwenya kana. Wifi. Unani. Angibuka uNkulunkulu wara ame kugrille kana koma apunya kali kidina kamona kamuka le sikamona mana baro ngine tsaka tsadi mwana mona baro reka 2 over 2 by 1 get 1 bana arikwenza alani msatla sisi yazi nangabe nento ufuna uyazi ngongwena nango buzisa yena nango lapha kwakho sisi vele reka sipili Ngiyento enzakala la nhle kusokuhle. Okay. Ayasangifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ini lalela lapha mngani. Mina namhlanje bangimemukele. Khuluma amathi ngizokuza. Unfortunately ke ngikhona ukuhamba nawo. Ngekho afike khona usoda ke yona. Nina indaba yeni ukuthi wenzakalani ngizayisota ne2. Ngikhambile ngizawubona late ngoya nangabe ngizobona. Ciao. Muntu. Kana kama khona usipila vela. Mara kitlile wena. Wena manje kuyimi impilo man. Akubulitswa into edira ka tshini bile mistake ibile phoso. Kana botse mara ke nga wena na. Ina kulo go tshile jalo. Nna akiratani ibila ko nyaki. Angwa ke. Amutse butshwana wa gago.